Idźmy zatem. Po cóż mnie wezwałaś, Antygono? Kreon zakazał pochówku Poliny i Kesa. A co za tym klasem? On zostanie pochowany jako bohater. I co z tym zrobimy? Dziwię się zakazowi Kreona i pochowam mego brata! Oszalałaś? Nie! Czekacie kara śmierci! Nie pochowam mego brata, bo jest to mój brat! Co ty ze sobą zrobisz? Umrę za mojego brata! Królu! Ktoś pochował po nim Kesa. Ktoś sprzeciwił się mojemu rozkazowi? Mówże kto. Nie wiem. Urzesz jak pies. Znajdę sprawcę i go przeprowadzę. Kto to zrobił? Czeka kara śmierci. Królu, znalazłem sprawcę. Antygono, ty? Jak śmiałeś sprzeciwić się moim rozkazom? Jak to współkochać, a nie współnienawidzi. Rajców się nie chowa. Wiesz, co cię czeka? Śmierć? Przyprowadźcie mi Ismenę. Siostro! Nie ona jest winna! Ja jestem winna! Przydałeś tej ponoży zero! Kogo mam mowy? Połowę chwały! Nie ma mowy! Nie pójdziesz sama umierać za Polymakesa! Pójdę, bo od razu pojedzie! Chcesz iść ze mną! Wtrąćcie ją do lochu! Ojcze, nie wierzę, jak mogłeś wtrącić moją lubą do lochu. Sprzeciwiłeś mojemu rozkazowi. Za to czeka tylko śmierć. Jeśli ona zginie, to moja miłość pójdzie razem z nią do grobu. Grozisz mi? Tak. Proszę usiąść. Słyszałem od ludu, jaką karę nałożyłeś na Antygonę. Twe słowa przyjmują mnie trwogą. A ja chciałem ci tylko przypomnieć o tym, jaka klątwa ciąży nad twoim rodem. Precz! Chłopcze. Pożałujesz tego. Czy lud może mieć rację? Powinienem wypuścić Antygonę, by nie popełnić grzechu? Za brata! Kreonie, przynoszę te wieści. Mówże! Twój syn i twoja żona popełnili samobójstwo. Ale jak to? Życie będzie twoją karą! Życie będzie twoją karą! Życie będzie twoją karą! Straże, wtrąćcie je do lochu! Teraz takie zbliżenie na mnie! Wezwałaś Antygono. Słyszałeś? Słyszałeś, że Polinejkes nie chce. Nie. Polinejkes nie chce się tutaj. Akcja! Ismeno, chodź! Przyprowadźcie mi Ismenę. Już. Dobra, przerwij. Siostro! Nie ona jest winna! Ja jestem winna! Ty co nas przyjadłeś mi? Ojcze! Jak mogłeś wtrącić moją córkę do lochu? Córkę?! O nie. Przynoszę zawieści. Twój syn i twoja żona popełnili samobójstwo.